I wan talk to you. How far na market? How e dey be? E dey enter your body woto woto, right? How e dey be? How your body dey enter am? You dey feel am? You dey feel am this period? Okay. You see as e dey be now. When your people dey carry Joy mama picture dey come out every day by day. Dey carry Joy family picture dey come out every day by day. Dey bring everything dey come out, you dey laugh, you dey shine. You dey say, "I too get fans. My fans is too big. My fans too do this one." No go till dey talk, right? No, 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 dem don dey bring am for you. Dem don dey carry am. Dem don dey give you woto woto now. Dem wan rush you go hospital. Dem wan rush you go hospital, right? But nevertheless, I come talk to you. I no wan call. I no need people to say nyama nyama thing. I no need am. I wan talk to you. Okay, guys. Mary, if your people carry Joy mama picture come out, una people carry Joy family people matter, e carry picture come out again, Mary, I swear down, the one I go break for you again, dem go rush you go hospital. So understand me so. As e dey be, if you no wan, I never bring you. If I bring your picture again, join am again, eh? Dear, you no go dey. You know say you no get body. If I bring your picture come out again, no go good there. E no go good for you, like, seriously. You hear me so? Tell your people, tell your single mother of Germany, make e leave this matter alone. You hear me so? You don agree say no problem. You don agree say Lemon no problem. Say una go dey, you go marry. 'Cause Lemon tell you say if you no fit marry, if you no fit agree for Joy, make you comot, make you comot. You say you agree. What is why your people dey fight Joy? What be say dey fight? Dey bring him mama, dey papa, everything, both the house, their house, dey bring everything come out. You no dey see, you dey laugh. You dey laugh when dey bring the picture. We dey saga Joy. You dey happy. You reach your body now. You say it's not funny. It's not funny. Make dem stop. Why you go dey bring my mama picture? It starts to dey pain now, right? It starts to dey pain now, right? You forget say na the blood wey dey run for Joy body, na dey run for your body. You forget. Na the same blood dey run for all of us body. Forget say Joy no dey talk. You say the thing no dey touch am. E dey touch am. You know, I don dey touch now, I don dey confess now. Say you no need am. Mary, please, tell your people make dem stop. If you no stop, the one, eh, if I see Joy mama, the picture, call dem bring am come out again. I go bring your mama picture come out. I promise you that. So, eh, to beat page no dey hard me. Get me so? I go, you know, so na report, I go sing that one again. You understand me so? For your single mother wey dey Germany, wey no know himself, wey dey bark like dog, dog wey be say no fit bite. Yesterday, tell us I don see video wey you make yesterday. You say, "Why only me stand?" You say, "Wetin dem dey use court marriage dey do?" You say, "Na be say dem dey find property." Say, "No dey find property." Madam, atọn na you be. Atọn Hausa na you be. You wey dey come and say, "Joy, Mary, na legal, legal, legal. Dem marry for court, dem marry for this." No, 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 you know say nothing court be, right? No, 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 you know say nothing court be. Madam, I want to see your house rent. I want to see your contract of your house, your house where you dey. I want to see the house where you dey, so man, whether you get contract. I want to know whether your husband name dey inside. I want to know whether your, and again, your children, say, for someone dey talk about the children, I might check your children document. Man, I know whether na your husband name na dey inside. Abi you don go buy papa? Abi because I don't know everything. You buy papa? You buy papa for Germany? Make your children dey, make dem take get documents. You buy papa? Madam, respect yourself. Na you find me o. Na you find me. I know everything. Na you find me. Respect yourself. You say, "Why only me no fit stand?" I challenge you, I challenge you. Say no fit do am. Say na you say dey find party. You know. You know say court marriage, you know, you see, for your mind, I say no good. When they tell Judge Mary say, "Yes, thank God say dem marry for here, dem marry for here." Use court, do them, use law, do them. You know the thing, you know. You reach your body, I say no fit. As before, I say one go Nigeria, go marry am. No, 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 again, no fit. Because you know, see, make you know say you no fit marry. 'Cause dem no go dey give you single mother money. That house where they say you go dey pay house rent. That government house where you go dey pay house rent. You see the money that they pay your children, when your husband don marry you, they no go pay your children. 'Cause you go tell your husband say, your husband dey work, your husband need to dey pay your children. They want dey pay children. If they want dey give your children money, go be small, small money. No be as they give una now. You want talk to me where gas, where get contract of house? You want talk to me? Me? That's I be single mother Europe. Not be single mother. You be single mother. So Mary, talk to your single mother mama. Make e leave Joy alone. Talk to them. Make dem leave Joy. If you no leave Joy alone, wetin go come meet you go too much. I swear down. Wetin go come meet you is too much. I first tell una say na only my husband, I dey respect my husband. No be say to talk. You dey carry me, dey go. My dear, dem dey put fuel for person mouth. Wey be say I go say my fuel don finish. You hear me so? Mary, talk to your mama. Talk to your single mother mama. Talk to her, make stop bringing Joy picture come out. If dem bring Joy picture, go still bring your picture. If dem bring Joy mama picture. Thank you all for watching, my correct people. I greet you all according to your time. Please, guys, follow this page if you never follow, like this video, and also share this video. My people, I hope una see the video wey you just watch now. You see the video. You see the kind of people wey Joy dey mingle with. You see the kind of people wey Joy dey call her friends or her followers. You see the people wey Lemon dey call in-laws. Hey, wahala. Joy, this one make me know the kind of person wey you be. See, I no too blame you. I no blame you. Who I dey blame? Lord of Lemon. Lord of Lemon dey see you and Mary dey run away from house. Since una come from where una go, Lord of Lemon no gree enter house again. Why una no dey sit down ask una sef? Why una no dey sit down dey ask una sef? From location to another location again wey dey be say e take go meet Untouchable for where e for do party. Now, according to Lord of Lemon say, if he spend 2 weeks or even a month, why? Because of two of una. Because of two of una. Lord of Lemon no get problem with Mary. I am telling you why, because Mary, Lord of Lemon no go say Mary dey worry am. Who? Na Joy. Because why? Lord of Lemon dey fear to tell Joy the truth. See who you call your friend. Madam, I no too get anything I wan tell you, but you should be ashamed of yourself. You understand me so? You as a woman coming out, dey threaten person. You bring person wey be say e don dey alive, picture come out, and you are so, if you are proud of it, you are proud of person wey e no dey alive, say you fit bring the picture come out. Ah, madam, guys, I no know wetin I wan tell you. Sometimes sit down, make you reason the kind of person wey you be. I no sure say you be woman, or if you be woman, maybe e get how you take dey on your own level. You understand me so? Good, reasonable woman, good woman, no go sit down for home wey e be say e don build. Like you now, you say you be married woman. Wetin you go feel? Because I know say even seeing you alone sef, your husband na rest in peace. Why? Because seeing you, you be big problem. Whether the man, your husband, whether he no go even fit talk for where you dey. For you to even come out, come dey talk blah, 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 because everything wey you talk, no one make sense for ear. No one make sense. See people wey dey support Joy. No wonder. You can never see reasonable people wey be say e dey support Joy. I'm telling you, one reasonable people, dem go say, see why I dey support this Joy. Say, if he do this one, Joy fit kpake another man. Say, see the reason why I support am. No reasonable people. All of them be like all those juju wey dem dey serve. Yes. All of una, that one kind, and na the same rope dem take tie all of una. No reasonable people. No reasonable people wey head correct for. Okay, now tell me, everything wey you talk now, eh? You, let me tell you, who no dey life again no dey shame o. Na who dey life na dey shame. You wey e be say you dey life now, na you dem go bring everything about you come, you go dey shame. Dem go bring all your secret, all your datas come, you go dey shame. Who don go? Mary mother no dey life again. Nothing wey you go bring it come about Mary mother wey dey be say e go come affect the woman for bury ground wey dey be say she dey. No. Na you, when you dey get your time take dey do all those things, na you dey bother yourself. Wetin you wan talk about the woman? Say e kpai, e get who no go kpai. Wetin you wan talk about the woman? Say she no fine, but she get give birth to children. Wetin you wan talk about the woman? Say the woman no be good person. Who cares? Madam, you should be ashamed of yourself. For you coming now say yes, I don bring Mary picture, mother picture come out. If you do again, I'll still bring another picture come out. Who cares, madam? Who cares? If you like, pack all Mary generation picture come out. You are on your own. See, you alone know say you no be better person. I pity the man when he even put you for house. I pity that man when he put you for house. You when he even dey come sef, come dey talk for social media. You no reason yourself. You see the way you take dey address matter, how you take dey even talk to your husband for house. How you take dey talk to your husband. No wonder I dey look Joy, I dey look people wey dey support am say, "Ah, bird with the same feather." Your appearance alone, e dey even make person dey vomit. Madam, go sit down, reason as a good woman, as a good mother. I believe say you get children wey be say dey cry dey round you there. Even as you dey now, tell me say one woman go come, come dey follow you dey drag, come dey follow you, dey come dey even dey give you body heat with your husband. How you wan feel? As you sit down for where your husband dey now, one woman go come dey give you body heat for where you dey sit down there. How you go feel? Sometimes wetin you dey talk, reason am to yourself. Reason am to yourself. Joy when e be say no get husband, na Joy dey try, na Joy body dey pepper pass. Na Joy body dey pepper pass. So I no really know wetin be say e dey happen within una. Why the thing dey pain una for body now? Lord of Lemon house no dey let am enter again. Lord of Lemon house no dey let am enter again. Why? Because of Joy. Lord of Lemon sit down know the kind of wetin be say im dey pass through. Now, if na your brother, madam, you go agree make e dey pass through wetin Lord of Lemon dey do, dey pass now. You go agree make your brother dey pass through. You people like una now, na dey follow una brother marry. Na una dey chase woman comot for una brother house. Na una dey see the bad side of the woman, but you dey support another woman to enter another woman house. Sometimes dey get shame. You understand? Mother, try make you dey get shame. You understand? This thing, if na women not supposed to even dey talk about this one. When you know the value of marriage, maybe where you marriage where you dey now, you not value your marriage. Maybe you not even know whether you get husband. That is why you dey talk like this. I no blame una. All those new generation marriage, many of them are just as you dey there, as Joy dey with am, I get another boyfriend. Na so maybe na so you still be. You no value the one wey you dey. That is why you come out, come dey make this video. If you talk again, how you doing now, Mary? I bring your mama picture. Who cares? Mary first bring her mother picture come out. Even the day when Mary do her mother remembrance, I posted her mother chest. I posted am. Who cares? Bring everything come out. Na you dey worry yourself o. Na you dey worry yourself. Well, because you dey worry person wey no dey life again. You suppose to even dey use your hand take dey rub your head wey you take dey even dey gossip who no dey life again. Take dey gossip who no dey life. So madam, be careful wetin be say if you dey talk about who dey life, mind the way you dey talk about who dey life. And if you dey even dey gossip who no dey life, abeg deviate from it, because the penalty you no go fit face am. You are wrestling with the spirit. No be person wey be say dey life now. You try to get battle with spirit. So guys, thank you all guys. Bye.